Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kä jɔw mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 22 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn cuc kɛ Nuɛri ɛnɔ. Kä banɛ ruac kɛ kui̱ wutkä mi te rɛy wec kä South Sudan kä Equatoria. Mi ci Paramount Chief cɛ jɛ näk rɛy wec kä Equatoria kä jɛn näk jɛ kɛ wal ɛn wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn. Banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ kä jɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ wä dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ cuɔ̱cä da̱a̱n cuc kɛ Nuɛr rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔnɔ. Mɛn cuc kɔn kɔn Nuɛr jɛ nɛ. Ɛ thil matkɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cieŋ kɔn kɛ jɛ. Ci kɔr da̱a̱n ŋäth kamni kɔn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bec bec ɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cual kɛ Nuɛri. Kɔ ci kɔr da̱a̱n ŋäth ɛn ɛmɔ jakä kɔn kä cuc. Ɛ jɛn mi ciaŋ kɛ kɔn ɛ jiäk ɛ jɛ juɔ̱ɔ̱r. Ɛ ce̱tkɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt kɛ bär kɛ murleni. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat nɔmɔ jakä kɔn kä ba kɔn cieŋ ɛ jiäk. Mi mɛt kɔn ɛ ti kɔn kɛ mat kamni kɔn. Dee tin jiäk diaal ɛ kɔn tin cuɔ̱c kä kɔn dee kɛ thil. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat rɛy dhuaaran kɔn ɛ kɔn cual kɛ Nuɛr ɛ jɛn mi yuaŋ kɛ kɔn ɔni. Mi ti kɔn kɛ mat thilɛ juɔ̱r mi dee kɔn cieŋ ɛ jiäk. Ciaŋ kɛ kɔn ɛ jiäk ɛ bär la näk kɛn kɔn ni ciaŋ kä thil mi la kɔn a lel kɛ. Na̱k kɛ kɔn ɛ tɛɛt la näk kɛn kɔn kä thilɛ mi lɛl kɔn ɛ kɛ. La na̱k kɛ kɔn ɛ murleni kä thilɛ mi lɛl kɔn ɛ kɛ. Gaŋ kɔn rutdan pa̱ny kɛ go̱r kɔn ɣöö thil riɛk mi dee ben, but nɛmɛ cɛ kɔn gɛy ti̱ti̱ jak kɛn kɔn kä cuc. Ce̱tkɛ mi tuɔɔk kɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th mi ca kɔn joc thi̱n ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Näk ɛ kɔn, näk ɛ gaat, näk ɛ mɛn. Go̱o̱rɛ ŋuɛ̈ni ni ɣöö derɛ yiëëkiɛn derɛ kɛ bath rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Kɛ ɣöö dualɛ kɛ ni tin kɔn ti la Nuɛri. Ɛ kɔn bum kɔn pa̱ny. Duundɛ ɣöö mɛn jak kɔn kä wi̱i̱k kiɛ bi kɔn thil luɔt. Ɛ thil mat kɛ mɛ naan ɔ tekɛ kɔn. Nɛmɛ derɛ wä kä yɛn diaal ɛn ɣöö cuɔ̱cä cuc kɔn kɛ jɛ kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛmɔ puɔ̱nydan. Mi mɛt kɔn la thuɔ̱k kä ti kɔn kɛ nhök kamni kɔn. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö dee kɔn gua̱n jiäkni mi näk kɔn ni ciaŋ, dee kɔn ɛ joc bä. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn mat ti kɔn da̱k la̱a̱ni tëëkɛ ni ti kui̱c gua̱n tɛɛr kɛ ni tin kɔn nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn ɛ lätdikä. Nɔmɔ dee kɛ kɔn kiɛ jak kɔn kɔ ci kɔn ko̱r tin kɔn in bee kɔn ci kɔn ɛ bi luäŋ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö mi latdä mɛ thuɔ̱k, jɔw mɛ ɛ mi dee yɛn ɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱dan cuc kɔn kɛ jɛ. Canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ca lat rɛy wec kä Equatoria. Jɔw bi kuën yɛ mɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy dhuaar in cual kɛ Juba, kulɛ la Western Equatoria State. Jɔw bi kɔn kuany kiɛ banɛ liŋ kä jɛn ɛmɛ mi tuɔɔk ɛn walɛ. Kɛ cäŋ kä 22 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Rɛy wec kä Equatoria ca lat ɣöö tëëkɛ gök mi ci raan näk. Ɛ la local authorities rɛy wec cual kɛ Ibba County kä Western Equatoria State. Ci kɛn wut mi ca guic ɛn ɣöö cɛ raan cɛ jɛ näk. Cɛ Paramount Chief kiɛ kuäär wec cɛ jɛ näk wut mi cual kɛ Faustino Roro Marona Sako. Ɛnɔnɔ. Paramount Chief ɛmɔ cual Faustino, wa ca jɛ näk ni kɛ cäŋ kä 5 kä pay bäkɛl. Wa jɛ näk ɛ na̱k ɛ jɛ, wa na̱k ɛ jɛ kɛ witchcraft kiɛ wal. Ŋäc kɔn wal ɛn ɣöö jiäkɛ. Ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn ɛ tämɛ kɛ jɔmɛ ca lat ci kumɛ South Sudan jɛ kɛp. Ca jɛ kɛp ɛ SSPDF kɛ mindan ɛn cɛ lat. Kiɛ min cɛ lat kɛ näkdɛ kɛ ram mi Paramount Chief. Ɛnɔ. Ibba County Commissioner wut mi cɔal kɛ Wilson Tetela cɛ lat ɛn ɣöö ca wut ɛmɛ ca jɛ yiɛn. Kä yian jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ yar kä ɣöö cɛ raan näk kɛ wal. Jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ɣöö nɛnɛ nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci chief kiɛ kuäär Paramount Chief mëë ci li̱w kɛ jɛ. Cua cu ji̱ kɛn ɣöö jɛn ji̱ ramɔdan ɛ näk ram ɛmɔ kä näk ɛ jɛ kɛ wal. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Ca public ca kulɛ thiec rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi ɛn ɣöö palɛ rut piny. Kɛ ɣöö mi wa jɛ jek kɛ ram ɛmɛ ɛn ɣöö tëëkɛ tet kä näk ɛ daan ɛn ci ram ɛmɔ. Ca jɛ näk kɛ jɛ kiɛ cɛ li̱w kɛ jɛ. Kɛ ɣöö wa diɛw jɛn ɣöö cikɛ gaak cu ram cu yiath piny kä ŋäc kɔnɛ ji̱ Equatoria kɛ ji̱ wal ti di̱t ti tekɛ wal. Ɛnɔnɔ. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ cu yiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ raan cɛ jɛ näk kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca jɛ kɛ jɛn ɣöö cɛ raan näk kɛ jɛ. Ɛ wa ba jɛ investigate. Ŋäc kɔnɛ gua̱a̱n ɣöö ti la̱t kɛ ro̱diɛn kɛ kui̱ kuäär. Paramount chief ni kɛn i̱ kɔn ruac kɛn a kɛn i̱ kɔn cam kɛ ŋuani. Kɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn la ka̱m kɛ kuak. Thilɛ kuäär lɔrä baaŋ mi tekɛ kɔn, kɔn i̱ diaal kɔn tin la ji̱ South Sudan. Ɛ mɛn ji̱ Equatoria bä ti kɛn kɛ tin jek tin kɔn tin kukɛ lɛ lat la wal. Kä jɛn gua̱thdan jek nɛy ti ŋuan jek kɛn walkiɛn thi̱n bä. Kɛ ɣöö jɛn la kɔn a liŋ in do̱ mi ci kui̱ Jubɛ tëëkɛ ti bɛc bɛc la kɛn ka lät. So jɔw mɛ dee kɔn diaal a liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ jɔw ca kuɛn kɛ jɛn kui̱ wut kɛn ɛmɔ. Wa wut ɛmɔ jɛn puɔl puɔ̱nyɛ ni kɛ nhiam. Gua̱a̱th ëëdan ëë wa tekɛ nyuur kä thi̱n kɛ cäŋ däär. Ɛnɔnɔ. Ca lat ɣöö wut ɛmɔ wa jɛn i̱ cɛ ri̱ŋ cɛ jɛ nööŋ cɛ jɛ ka̱m wut ɛmɔ la paramount chief. Mi jɛ ka̱m ri̱ŋ ɔ kɛ thiaŋ ɛmɔni. Wa kɛ wär cu wut ɛmɔ cu li̱w. Wa kɛ nhiam cu wut ɛmɔ cɛ lat ni ɣöö thilɛ ri̱ŋ mi cɛ nööŋ paramount chief. Ɛnɔ. Kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ kac kacɛ ni ɣöö kɛnɛ ri̱ŋ kɛn jɛ ka̱m paramount chief kä ca lat ɣöö tëëkɛ, ti kɛn kɛ rɔl. Wa cua i̱ go̱r ni ɣöö ba jɛ wä thiec kä ba jɛ kɛp. Ɛnɔnɔ. Wa nɛy ti ŋuan cikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ naan ca lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ raan ci paramount chief ci yiɛt jiɛn kɛ jɛ. Kɛ wa jɛn puɔl puɔ̱nydɛ. Kɛ wa ri̱ŋ ɛmɔ no̱o̱ŋɛ jɛn wut ɛmɔ mi ca kɛp ɔ. Diɛw jɛ cia thurdɛ cia jɛ nɛn diɛw jɛ ni kä mɛn ku yɛn video mɛ guic. So wut ɛmɔ jɛ ramdan ɛn näk paramount chief kä näkɛ jɛ kɛ wal. Wut mi cɔal kɛ Sultan Isaiah Gangura, wa jɛn ɛ senior traditional leader kä paramount chief. Nɛy dɛ ti kɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Yambio. Tin te kɛɛl kɛ king, kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ king. Ɛ kɛn mɛn ca lat ɛn ɣöö ba witchcraft ba jɛ use. Ɛ kɛn ci kuäär a cɛ jɛ nhɔk kiɛ kingda. Ɛ kɛn ni nɛmɛ ca nhɔk bä rɛy kumɛ kä South Sudan kɛnɛ Western Equatoria. Duŋni ɣöö bia nɛn bia dee dhil ŋa̱c ci nɛnɛ. Ala ji̱ Equatoria kɛn ji̱ wal tin nhiam rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin yar kɛ South Sudan. Mi cia liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk ɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱. La kɔn a liŋ ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ci wä. Ɛnɔnɔ tëëkɛ go̱k mi ci na gaak kɛ jɛ rɛy wecdiɛn. Wa cuɛ nhial cuɛ jɛ pen ben. Mëë ci nhial mëë cɛ jɛ pen ben ci rɛ̈th cɛ tuɔɔk rɛy wecdiɛn. Ci rɛ mëë thar kä jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua wut ɛmɔni cua jɛ go̱r. Ɛn ɣöö ba jɛ näk. Kä cua jɛ la̱th dueelɛ. Kɛ kɔn ni̱ni wa kɛn wänɛ mɔ wa cu li̱w dueelɛ kɛ jɔwdan ca kuɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn lɛl rɔɔdɛ i̱ ɛ gök ca jiök ɛn ɣöö mi wi̱i̱ bä raar bi nɛy näk wa cu cieŋ ni duel kä kuec kɛ duelɛ thi̱n kɛ wɛɛr kɛnɛ cäŋ dɛɛr ɛ ji̱ Equatoria. Ɛmɛni mëë cɛ li̱w ɛn gök ɛmɔni ni rɛy dueelɛ kɛn rɔɔdɛ luäŋ ɛnɔnɔ. Wa kɛ lia̱a̱dɛ cu nhial ɛmɔ cu dɛm kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛ wa jɛn kuɔn nɛy ti ŋuan kokɛ punish rɛy dhuaar in ko̱o̱l lo̱k kɛ jɛ. Cɛ system mɔ cɛ issue lat. Wa witchcraft mi jiääk ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ duŋ cɛytan. Ɛnɔnɔ kä näk ɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ mi la̱t yɛ mɛ mi tuɔɔk ɛ tämɛ wa thik thi̱n ɛmɛn ɛmɛn. Mɛn tuethkɛ rɛy wec kä South Sudan. Tuethkɛn mɛn tin kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk kä nɛy ti kɔn la kua̱r bä tuethkɛ bä kɛ ɣöö bi kuäär raradiɛn bi jɛ ka̱n. A lo̱ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ɛ duŋ wal. Kɛ jɔw ca no̱o̱ŋɛ wa ci king ala king ji̱ Equatoria cɛ lo̱k ɛmɛ na lɛ rɔɔdɛ. Ɛ kɛn ni ɛn ɣöö ba wal ba kä practice rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot ci mi gɔaa. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ kuɛn ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn nɛnɛ tëëkɛ another local elder mi cɔal i̱ Simon Pio call on the community to stop using witchcraft, saying it cause harm and block progress. Witchcraft is evil. It lead to the death of innocent people. We lost a great leader in Ibba, someone who cannot be replaced, he said. Ɛ kɛn to gua̱n wal kiɛ ji̱ wal näkä na, wäl näkä na kɛ kui̱c ɛmɔ a ca jɛ practice kiɛ a ca jɛ lɛ rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ mi liŋ kɔn ɛmɛni, ci ram kɛl kä kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ Equatoria ca jɛ cu yiɛn kɛ mɛn jiäkädan cɛ la̱t ɛn ɣöö cɛ wal kɛ cɛ kɛ luny radädiɛn kä ram ɛmɔ ci yiëëdɛ cɛ cu jiɛɛn ca jɛ cu kɛp. Ram mɔni lɛ la kuäär mi di̱i̱t bä mi paramount chief. Jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal.